Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakosoa vanene ateti kuma Ũkamba ala methĩĩtwe maitũmĩka naĩ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũvalany'a mbaĩ ya Mũkamba. Aineenea Matũngũlũ ndambũkanĩ ya maendeeo na kũnenga ikundi syĩndũ sya kwĩyendeesya, Wavinya nĩwaweta kana amwe manaĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu, ĩndĩ vai maendeeo maaoneka ũtongoinĩ woo. Aitũmĩa ĩvuso yĩu kũkũnĩa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka maleve na kũmweta tawe president ũla ũkĩte. Brian Mwendo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo kauntinĩ ya Masakũ, na ĩla yalika mũthenyanĩ wa katatũ vaa Matũngũlũ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ anasiasa kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala waweta methĩĩtwe maitũlonga ũthũkũmi ĩlembetanĩ yĩĩ. Aimeweta ĩvindanĩ ĩvũthũ ĩvĩtu manaĩ athũkũmi ma kaunti ya Masakũ, ĩndĩ vai maendeeo maaonekana. Kwoou ithyĩ ta Masakũ, tĩthũkũma strategically, tĩiũthũkũma ta andũ mataathi sukulu, tĩthũkũma ta andũ mesĩ ũndũ meka ata. Meĩka nũndũ ũũ nĩ wĩa naĩ mwatũnengie, na mwatũnenga wĩa no lasima tĩsilye nesa, na tĩyĩka maũndũ tĩsilĩtye nesa kĩ-wĩa. Nĩw'a andũ mayĩkathĩa vai programs syonthe, o na ũmũnthĩ ninyie ngavana wa Masakũ, mbesa ii syonthe mũnengete nĩmũsũvĩe, ngaema kũisũvĩa nesa, o na syĩndũ ithi mwĩ vava mũikwata. Nengĩ nĩmũnasyona? Nĩmũnasyona? Aũme vava amwe mangwew'a maiwetwa, yaani matw'ĩkisye Masakũ yĩanzo. Wĩa woo maĩe mbesa sya Masakũ, maka maoteli na mbesa sya Masakũ, na mũndũ o na ayũka kũnengwa kĩvĩla kĩu ndaĩ ethooea kyai. Nĩtakwatĩanĩa? Ndaĩ ethooea kyai, moka matũyĩa, matũyĩa, na yu meona ta tĩ kumbavu, mayũka kũkũ ũtũneeny'a maiete andũ aa, matavye mevika vala tũkũnĩa. Nĩtakwatĩanĩa? Mbisũ ĩla ĩnauĩa ndia nĩyĩkie ata? Wavinya nĩmwendaa mũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mũtuse kũveta ũteti ũte na ũtethyo kauntinĩ ya Masakũ. Aĩ mũtalany'a ta ũmwe wonzetye maendeeo, vala Wavinya waweta ndeĩsa ũmũnenga ũthei vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ũsu ũweta vava amwĩta Mwengi Mũtuse athi akaneene Makũenĩ aume vaa Masakũ. Kolokolo ũla watwĩkĩie vaa Masakũ nĩtĩanĩiwe. Wethĩa ekalĩle aũme maitũ o na maineena, Wavinya nĩũkie, amũkĩlye, nao aũme Mũtuse wa vũa ngũĩ nomo meũkũkinyanga. Nĩtakwatĩanĩa. Ũkethĩa athũkũmi mekalaa kũu ta makwatiwe nĩ ndetema, moona mũndũ mekala ũu, mekala maikĩa. Vaa Wavinya ayendekethya ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka anengwe ndaĩa kwĩtha e na ũatĩĩi mũnene Ũkamba na Kenya yonthe. Nza ya ng'ombe nĩtonyeka nĩ ndũme ilĩ. Eh? Mũĩthi wa ng'ombe ũla wĩsĩ kũĩthya ng'ombe kana mbũi-ĩ, vembethaw'a ve ndũme yĩva? Ndũme ĩla yokamba na Kenya yu yĩtwoo. Yĩtwoo. Mwĩtavye tũvũli tũũ tũngĩ twĩ kũũ ũtee. Kana tũthenge, ti tũthenge? Tũthenge tũũ twĩw'a kũkũ tũkĩlile tũngĩ tũineenea twĩona ta twayĩkaa Kalonzo. Nĩmayĩkaa Kalonzo. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ.